Nyob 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 ces txhav tag li, tuaj sib koom ua ke los ib zaug na. Nyob nyob ua ces txhav tag, ntshai ntshai lawv tus kab mob corona ces lawv ua ke. Koj txiv tub nkawd tuaj nyob pem tsheb ne. Kuv thauj noj. Tag nrho peb cov Hmoob hauv npaj na. Peb lub hau ces los txuam ntxiv lub no xwb. Dej cawv mas ntau tiag tiag na. Kuv hnov leej twg qhia kuv hais tias tuaj koj tsis nyob tom teb no ne. Nyob txiv tub ua cas ntu no. Koj tawm hauj lwm tshiab los? Muab xa, koj mus ua lwm qhov. Peb cov hau tas tau mus no no. Kuv saib muaj no nej tuaj koom no es ua li cas los peb muaj npi haus ntsis peb mam li muaj nqaij na. Tsis tau hais os.